A mae yna phob math o wrthrychau yma yn yr amgueddfa yn helpu chi deall shwd roedden ni'n byw yma yn Isca. Ac edrychwch ar y rhain. Mae teils to fan hyn, fel ych chi'n gweld yn yr Eidal heddi. Mae yna tegula, a hefyd y darn llydan yma, imbrices, sydd yn mynd drostyn nhw. Ac edrych ar y tegula yma. Mae yna amlinell sandal arno fe. Mae yna ôl traed ar y tail yma. Mae'n amlwg fod milwr wedi damsgyn arno fe pan byddai'n sychu. Fydde hwnna ddim wedi digwydd os bydden ni'n edrych. A mae yna phob math o offer fan hyn. Bydd rhai o nhw'n adnabyddus. A chi'n cofio'r llestri, wnaethon ni weld yn gynharach. Dyma llestri Samian, a dyma llestri di Llathredeg. Ac hefyd rhain, llestri Caerleon. Cafodd rhain ei gwneud yng Ngharleon ei hun. Mae hwn yn beth mae archeolegwyr yn galw yn llestri gwastraff. Hynny yw, mae o mor wael, dyw e ddim yn bosib i gwerthu fe, na'i symud e. A mae hwn yn enghraifft da iawn. Fan hyn mae crefydd, a draw fyna mae'r gwrthrychau wnaethon nhw ffindio yn y Byddondi. Piniau gwallt gwragedd a dant plant. Ac edrychwch ar rhain, yr intaglios, y gemau a ffeindiwyd yn y draen yn y Byddondi. Sgwni os yw ni yna. Ac yn y cornel yma, mae marwolaeth a chladdedigeth. Dyma blwch plwm gyda piben yn mynd i'r corff wedi amlosgu. A dyma bedd o'r brifysgol. Dyma'r lle gorau i fi adael chi, fi'n credu. Mwynhewch Isca ar eich ben eich hunain. Am nawr, a fe.